Pennod 33. A Jacob a ddyrchafodd ei lygaid ac a edrychodd, ac wele Esau yn dyfod, a 400 o wŷr gydag ef. Ac efe a rannodd y plant at Lea ac at Rachel ac at y ddwy law forwyn. Ac ymlaen y gosododd efe y ddwy law forwyn a'i plant hwy, a Lea a'i phlant hithau yn ôl y rhai hynny, a Rachel a Joseph yn olaf. Ac yntau a gerddodd o'u blaen hwynt, ac a ymostyngodd i lawr seithwaith, oni ddaeth efe yn agos at ei frawd. Ac Esau a redodd i'w gyfarfod ef, ac ei cofleidiodd ef, ac a syrthiodd ar ei wddf ef, ac ei cusanodd ef, a hwy a wylasant. Ac efe a ddyrchafodd ei lygaid, ac a ganfu'r gwragedd a'r plant, ac a ddywedodd, Pwy yw y rhai hyn gennyt ti? Yntau a ddywedodd, Y plant a roddes Duw o'i ras i'th was di. Yna y llawforynion a nesasant, hwynt hwy a'u plant, ac a ymgrymasant. A Lea a nesaodd a'i phlant hithau, ac a ymgrymasant, ac wedi hynny a nesodd Joseph a Rachel, ac a ymgrymasant. Ac efe a ddywedodd, Pa beth yw gennyt yr holl fintai acw a gyfarfu i mi? Yntau a ddywedodd, Anfonais hwynt i gael ffafr yng ngolwg fy arglwydd. Ac Esau a ddywedodd, Y mae gennyf fi ddigon, fy mrawd, bydded i ti'r hyn sydd gennyt. A Jacob a ddywedodd, Nage, atolwg, os cefais yn awr ffafr yn dy olwg, cymer fy anrheg o'm llaw i. Canys am hynny y gwelais dy wyneb, fel pe gwelswn wyneb Duw, a thi yn fodlon i mi. Cymer atolwg fy mendith, yr hon a ddicpwyd i ti, oblegid Duw a fu raslon i mi, ac am fod gennyf i bob peth. Ac efe a fu daer arno, ac yntau a gymerodd. Ac a ddywedodd, Cychwynnwn, ac awn, a mi a af o'th flaen di. Yntau a ddywedodd wrtho, Fy arglwydd a ŵyr mai tyner yw y plant, a bod y praidd a'r gwartheg blithion gyda myfi. Os gyrrir hwynt un diwrnod yn rhy chwyrn, marw a wna'r holl braidd. Aed at olwg fy arglwydd o flaen ei was, a minnau a ddeuaf yn araf, fel y gallo'r anifeiliaid sydd o'm blaen i, ac y gallo'r plant, hyd oni ddelwyf at fy arglwydd i Seir. Ac Esau a ddywedodd, Gadawaf yn awr gyda thi rai o'r bobl sydd gyda mi. Yntau a ddywedodd, I ba beth y gwnei hynny? Caffwyf ffafr yng ngolwg fy arglwydd. Felly, Esau y dydd hwnnw a ddychwelodd ar hyd ei ffordd ei hun i Seir. A Jacob a gerddodd i Succoth, ac a adeiladodd iddo dŷ, ac a wnaeth fythod i'w anifeiliaid. Am hynny efe a alwodd enw y lle Succoth. Hefyd, Jacob a ddaeth yn llwyddiannus i ddinas Sichem, yr hon sydd yng ngwlad Canaan, pan ddaeth efe o Mesopotamia, ac a wersyllodd o flaen y ddinas. Ac a brynodd ran o'r maes y lledasai ei babell ynddo, o law meibion Hemor, tad Sichem, am gan darn o arian. Ac a osododd yno allor, ac a'i henwodd El Elohe Israel. Pennod 34. A Dinah, merch Lea, yr hon a ymddagasai hi i Jacob, a aeth allan i weled merched y wlad. A Sichem mab Hemor yr Hefiad, tywysog y wlad, a'i canfu hi, ac a'i cymerth hi, ac a orweddodd gyda hi, ac a'i treisiodd. A'i enaid ef a lynodd wrth Dinah, merch Jacob, ie, efe a hoffodd y llances, ac a ddywedodd wrth fodd calon y llances. Sichem hefyd a lefarodd wrth Hemor ei dad, gan ddywedyd, Cymer y llances hon yn wraig i mi. A Jacob a glybu i Sichem halogi Dinah ei ferch. A'i feibion ef oedd gyda'i anifeiliad ef yn y maes. A Jacob a dawodd a sôn, hyd oni ddaethant hwy adref. A Hemor tad Sichem a aeth allan at Jacob i ymddiddan ag ef. A meibion Jacob a ddaethant o'r maes, wedi clywed ohonynt. A'r gwŷr a ymofidiasant a digiasant yn ddirfawr, oblegid gwneuthur o Sichem ffolineb yn Israel, gan orwedd gyda merch Jacob, canys ni ddylesid gwneuthur felly. A Hemor a ymddiddanodd â hwynt gan ddywedyd, Glynu a wnaeth enaid Sichem fy mab i wrth eich merch chwi, rhoddwch hi atolwg yn wraig iddo ef. Ac ymgyfathrechwch â ni, rhoddwch eich merched chwi i ni, a chymerwch ein merched ni i chwithau. A chwi a gewch breswylio gyda ni, a'r wlad fydd o'ch blaen chwi. Trigwch a negeseuwch ynddi, a cheisiwch feddiannau ynddi. Sichem hefyd a ddywedodd wrth ei thad hi, ac wrth ei brodyr, Cafwyf ffafr yn eich golwg, a'r hyn a ddywedoch wrthyf a roddaf. Gosodwch arnaf i ddirfawr gynhysgaeth a rhodd, a mi a roddaf fel y dywedoch wrthyf, rhoddwch chwithau y llances i mi yn wraig. A meibion Jacob a atebasant Sichem a Hemor ei dad ef yn dywyllodrus, ac a ddywedasant, oherwydd iddo ef halogi Deina ei chwaer hwynt. Ac a ddywedasant wrthynt, Ni allwn wneuthur y peth hyn, gan roddi ein chwaer i ŵr di-enwaededig, oblegid gwarthrudd yw hynny i ni. Ond yn hyn y cytunwn â chwi, os byddwch fel na ni, gan enwaedu pob gwryw i chwi, yna y rhoddwn ein merched ni i chwi, ac y cymerwn eich merched chwithau i ninnau, a ni a gyd-drigwn â chwi, a ni a fyddwn yn un bobl. Ond oni wrandewch arnom ni i'ch enwaedu, yna y cymerwn ein merch ac a awn ymaith. A'i geiriau hwynt oedd dda yng ngolwg Hemor, ac yng ngolwg Sichem mab Hemor. Ac nid oedodd y llanc wneuthur y peth, oblegid efe a roddasai serch ar ferch Jacob, ac yr oedd efe yn anrhydeddusach na holl dŷ ei dad. A Hemor a Sichem ei fab ef a aethant i borth eu dinas, ac a lefarasant wrth eu dinasyddion, gan ddywedyd, Y gwŷr hyn heddychol un twy gyda ni, trigant hwythau yn y wlad, a gwnânt eu negesau ynddi, a'r wlad, wele, sy ddigon eang iddynt hwy. Cymerwn eu merched hwynt i ni yn wragedd, a rhoddwn ein merched ninnau iddynt hwy. Ond yn hyn y cytuna y dynion â ni, i drigo gyda ni, ar fod yn un bobl, os enwaedir pob gwryw i ni, fel y maent hwy yn enwaededig. Eu hanifeiliad hwynt, a'u cyfoeth hwynt, a'u holl ysgribliad hwynt, onid eiddom ni fyddant hwy? Yn unig cytunwn â hwynt, a hwy a drigant gyda ni. Ac ar Hemor ac ar Sichem ei fab ef y gwrandawodd pawb ar a oedd yn dyfod allan o borth ei ddinas ef. Ac enwaedwyd pob gwryw, sef y rhai oll oedd yn dyfod allan o borth ei ddinas ef. A bu ar y trydydd dydd, pan oeddynt hwy yn ddolurus, gymryd o ddau o feibion Jacob, Simeon a Lefi, brodyr Deina, bob un ei gleddyf. A dyfod ar y ddinas yn hyderus, a lladd pob gwryw. Lladdasant hefyd Hemor a Sichem ei fab a min y cleddyf, a chymerasant Deina o dŷ Sichem, ac a aethant allan. Meibion Jacob a ddaethant ar y lladdedigion, ac a ysbeiliasant y ddinas am halogi ohonynt eu chwaer hwynt. Cymerasant eu defaid hwynt, a'u gwartheg, a'u hasynnod hwynt, a'r hyn oedd yn y ddinas, a'r hyn oedd yn y maes, a'u holl gyfoeth hwynt, a'u holl rai bychan, a'u gwragedd, a gaeth gludasant hwy, ac ysbeiliasant yr hyn oll oedd yn y tai. A Jacob a ddywedodd wrth Simeon a Lefi, Trallodasoch fi, gan beri i mi fod yn ffiaidd gan breswylwyr y wlad, gan y Cananeaid a'r Pheresiaid, a minnau yn ychydig o nifer. Hwy a ymgasglant yn fy erbyn a thrawant fi, felly y difethir fi, mi a'm tŷ. Hwythau a atebasant, Ai megis putain y gwnâi efe ein chwaer ni? Pennod 35. A Duw a ddywedodd wrth Jacob, Cyfod, esgyn i Bethel, a thrig yno, a gwna yno allor i Dduw, yr hwn a ymddangosodd i ti pan ffoaist o ŵydd Esau dy frawd. Yna Jacob a ddywedodd wrth ei deulu ac wrth y rhai oll oedd gydag ef, Bwriwch ymaith y duwiau dieithr sydd yn eich plith chwi, ac ymlanhewch, a newidiwch eich dillad, a chyfodwn, ac esgynnwn i Bethel, ac yno y gwnaf allor i Dduw, yr hwn a'm gwrandawodd yn nydd fy nghyfyngder, ac a fu gyda myfi yn y ffordd a gerddais. A hwy a roddasant at Jacob yr holl dduwiau dieithr, y rhai oedd yn eu llaw hwynt, a'r clust-dlysau oedd yn eu clustiau. A Jacob eu cuddiodd hwynt dan y dderwen oedd yn ymyl Sichem. A hwy a gychwynasant, ac ofn Duw oedd ar y dinasoedd y rhai oedd o'u hamgylch hwynt, ac nid erlidiasant ar ôl meibion Jacob. A Jacob a ddaeth i Lus yng ngwlad Canaan. Hon yw Bethel, efe a'r holl bobl y rhai oedd gydag ef. Ac a adeiladodd yno allor, ac a enwodd y lle El Bethel, oblegid yno yr ymddangosasai Duw iddo ef pan ffoesai efe o ŵydd ei frawd. A marw a wnaeth Debora, mam aeth Rebeca. A hi a gladdwyd islaw Bethel, dan dderwen, ac alwyd enw honno Alchonbacuth. Hefyd, Duw a ymddangosodd eilwaith i Jacob pan ddaeth efe o Mesopotamia, ac a'i bendithiodd ef. A Duw a ddywedodd wrtho, Dy enw di yw Jacob. Ni elwir dy enw di Jacob mwy, ond Israel a fydd dy enw di. Ac efe a alwodd ei enw ef Israel. Hefyd, Duw a ddywedodd wrtho, Myfi yw Duw hollalluog, cynydda ac amlha, cenedl a chynulleidfa cenhedloedd a fydd ohonot ti, a brenhinoedd a ddaw allan o'th lwynau di. A'r wlad yr hon a roddais i Abraham ac i Isaac a roddaf i ti ac i'th had ar dy ôl di, yr rhoddaf y wlad. A Duw a esgynnodd oddi wrtho ef yn y fan lle y llefarasai efe wrtho. A Jacob a osododd golofn yn y fan lle yr ymddiddanasai efe ag ef, sef colofn faen, ac efe a dywalltodd arni ddiod offrwm, ac a dywalltodd olew arni. A Jacob a alwodd enw y fan lle yr ymddiddanodd Duw ag ef, Bethel. A hwy a aethant ymaith o Bethel, ac yr oedd eto megis milltir o dir i ddyfod i Ephrath. Yno yr esgorodd Rachel, a bu galed arni wrth esgor. A darfu, pan oedd galed arni wrth esgor, i'r fydwraig ddywedyd wrthi hi, Nac ofna, oblegid dyma hefyd i ti fab. Darfu hefyd wrth ymadael o'i henaid hi, oblegid marw a wnaeth hi, iddi alw ei enw ef Ben Oni, ond ei dad a'i henwodd ef Benjamin. A Rachel a fu farw, ac a gladdwyd yn y ffordd i Ephrath, hon yw Bethlehem. A Jacob a osododd golofn ar ei bedd hi, honno yw colofn bedd Rachel hyd heddiw. Yna Israel a gerddodd ac a ledodd ei babell o'r tu hwnt i Migdal Edar. A phan ydoedd Israel yn trigo yn y wlad honno, yna Reuben a aeth ac a orweddodd gyda Bilha, gordderchwraig ei dad, a chlybu Israel hynny. Yna meibion Jacob oeddynt ddeuddeg. Meibion Lea, Reuben, cyntafanedig Jacob, a Simeon, a Lefi, a Juda, ac Issachar, a Sabulon, meibion Rahel, Joseph a Benjamin, a meibion Bilha, llaw forwyn Rahel, Dan a Naphtali, a meibion Silpa, llaw forwyn Lea, Gad ac Aser. Dyma feibion Jacob, y rhai a anwyd iddo ym Mesopotamia. A Jacob a ddaeth at Isaac ei dad i Mamre, i Gaer Arba, hon yw Hebron, lle yr ymdeithiasai Abraham ac Isaac. A dyddiau Isaac oedd gan mlynedd a phedwair ugain mlynedd. Ac Isaac a drengodd ac a fu farw, ac a gasglwyd at ei bobl yn hen ac yn gyflawn o ddyddiau, a'i feibion Esau a Jacob a'i claddasant ef. Pennod 36. A dyma genedlaethau Esau, efe yw Edom. Esau a gymerth ei wragedd o ferched Canaan, Eda, merch Elon yr Hethiad, ac Aholibama, merch Ana, merch Sibeon yr Hefiad. Basemath hefyd, merch Ishmael, chwaer Nebaioth. Ac Eda a ymddug Eliffas i Esau, a Basemath a esgorodd ar Reuel. Aholibama hefyd a esgorodd ar Jeus, a Jalam, a Cora. Dyma feibion Esau, y rhai a anwyd iddo yng ngwlad Canaan. Ac Esau a gymerodd ei wragedd a'i feibion a'i ferched, a holl ddynion ei dŷ, a'i anifeiliaid a'i holl ysgribliaid, a'i holl gyfoeth a gasglasai efe yng ngwlad Canaan, ac a aeth ymaith i'r wlad, o ŵydd ei frawd Jacob. Oblegid eu cyfoeth hwynt oedd fwy nag y gellynt gyd-drigo, ac nis gallai gwlad eu hymdaith eu cynnwys hwynt gan eu hanifeiliaid. Felly y trigodd Esau ym mynydd Seir. Esau yw Edom. A dyma genedlaethau Esau tad yr Edomiaid ym mynydd Seir. Dyma enwau meibion Esau, Eliffas, mab Eda, gwraig Esau, Reuel, mab Basemath, gwraig Esau, a meibion Eliffas oedd Teman, Omar, Seffo, a Gatam, a Cenas. A Thimna oedd ordderchwraig i Eliffas mab Esau, ac a esgorodd Amalec i Eliffas. Dyma feibion Eda gwraig Esau. A dyma feibion Reuel, Nahath a Sera, Sama a Misa, y rhai hyn oedd feibion Basemath gwraig Esau. Hefyd rai hyn oedd feibion Aholibama, merch Ana, merch Sibeon, gwraig Esau, a hi a ymddug i Esau, Jeus a Jalam a Cora. Dyma ddugiaid o feibion Esau. Meibion Eliffas, cyntaf-anedig Esau, Dug Teman, Dug Omar, Dug Seffo, Dug Cenas, Dug Cora, Dug Gatam, Dug Amalec. Dyma y dugiaid o Eliffas yng ngwlad Edom, dyma feibion Eda. A dyma feibion Reuel, mab Esau, Dug Nahath, Dug Sera, Dug Sama, Dug Misa. Dyma y dugiaid o Reuel yng ngwlad Edom. Dyma feibion Basemath, gwraig Esau. Dyma hefyd feibion Aholibama, gwraig Esau, Dug Jeus, Dug Jalam, Dug Cora. Dyma y dugiaid o Aholibama, merch Ana, gwraig Esau. Dyma feibion Esau, hwn yw Edom, a dyma eu dugiaid hwynt. Dyma feibion Seir yr Horiaid, cyfanheddwyr y wlad, Lotan a Sobal a Sibeon ac Ana, a Dison ac Eser a Daisan, a dyma ddugiaid yr Horiaid, meibion Seir, yng ngwlad Edom. A meibion Lotan oedd Hori a Hemam, a chwaer Lotan oedd Timna. A dyma feibion Sobal, Alfan, a Manahath, ac Ebal, Seffo, ac Onam. A dyma feibion Sibeon, Aia, ac Ana. Hwn yw Ana a gafodd y mulod yn yr anialwch wrth borthi asynod Sibeon ei dad. A dyma feibion Ana, Dison ac Aholibama, merch Ana. Dyma hefyd feibion Dison, Hemdan, ac Esban, ac Ithran, a Cheran. Dyma feibion Eser, Bilhan, a Safan, ac Acan. Dyma feibion Disan, Us, ac Aran. Dyma ddugiaid yr Horiaid, Dug Lotan, Dug Sobal, Dug Sibeon, Dug Ana, Dug Dison, Dug Eser, Dug Disan. Dyma ddugiaid yr Horiaid ymhlith eu dugiaid yng ngwlad Seir. Dyma hefyd y brenhinoedd a deyrnasasant yng ngwlad Edom cyn teyrnasu brenin ar feibion Israel. A Bela, mab Beor, a deyrnasodd yn Edom, ac enw ei ddinas ef oedd Dinhaba. A Bela a fu farw, a Jobab, mab Sera o Bosra, a deyrnasodd yn ei le ef. Jobab hefyd a fu farw, a Husam o wlad Temani a deyrnasodd yn ei le ef. A bu Husam farw, a Hadad, mab Bedad, yr hwn a drawodd Midian ym maes Moab, a deyrnasodd yn ei le ef, ac enw ei ddinas ef oedd Afith. Marw hefyd a wnaeth Hadad, a Samla o Masreca a deyrnasodd yn ei le ef. A bu Samla farw, a Saul o Rehoboth wrth yr afon a deyrnasodd yn ei le ef. A bu Saul farw, a Baal-hanan mab Achbor a deyrnasodd yn ei le ef. A bu Baal-hanan mab Achbor farw, a Hadar a deyrnasodd yn ei le ef, ac enw ei ddinas ef oedd Pau, ac enw ei wraig Mehetabel, merch Matred, merch Mesahab. A dyma enwau y dugiaid o Esau yn ôl eu teuluoedd wrth eu trigleoedd, erbyn eu henwau, Dug Timna, Dug Alfa, Dug Jeheth, Dug Aholibama, Dug Ela, Dug Painon, Dug Cenas, Dug Teman, Dug Mibsar, Dug Magdiel, Dug Iram. Dyma y dugiaid o Edom yn ôl eu preswylfeydd, yng ngwlad eu perchnogaeth. Dyma Esau, tad yr Edomiaid.